Yasin, bunu stajyer öğren. Yok. Басқа бір жерге қозғалмай қойсын, сізді әкеліп араластырмай қойсын. Бір шешіммен осы жерде тұрамыз болды. Қорым, мен өзім шоуру. Үшіншіден енді сіздерді жұмысқа шыққанды талап етемін, өйткені біздің жұмыс тоқтамау керек. Бізді мазақ қылып отырсыңдар ғой мен жерде. Мазақ қылып болдыңдар ғой мен өзің. Неше күн болды тұрғанымызға. Үкімет банкрот қылып жабыңдар да айтыңдар, жариялаңдар. Үкіметтен келсін, қарасын, облыс әкімі түсіріңдер, облыс әкімі ондасын қатысын.